Angkat ime ye sunat, ucapan nike wajib. Dendeq angkat ime kembeq ne masih. Shalli fardal maghribi tsalasa rakaatin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sah? Sah. Laguq ndeq mauq pahale sunat. Ada saq maiq ruen. Allahu Akbar. Niki pun jari angkat ime pun ada maiq. Ada sesuai tuntunan, ndak sekedar angkat ime. Allah. Ya, sekedar angkat ime. Nah. Ada. Allahu Akbar. Araq doang pendait niki. Allah. Nah, lamun ndeq maraq niki, Allahu Akbar. Ada tepang niki, ine dimet kace daun kentok. Saq kedue, Allahu Akbar. Niki, araq riwayat niki. Saq ndeq araq riwayat, Allahu Akbar. Niki ndeq araq riwayat niki, jaq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina. Kemudian Al-Fatihah kedua, wabil khusus tipaq pelungguh side tiang saq hadir dalam majlis ta'lim niki, agar senantiasa dengan keberkahan Suratul Fatihah yang mempunyai tujuh ayat, mempunyai 139 huruf. Mudah-mudahan dengan berkat Al-Fatihah yang begitu besar fadilahnya, dengan niat pelungguh side tiang senantiasa saq pertame temohon juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tepade teicanin panjang umur. Kemudian saq kedue, dengan Al-Fatihah teicanin rezeki halal dan barokah. Kemudian siq ketelu, dengan berkat Al-Fatihah, pelungguh side tiang teicanin sehat wal afiat. Kemudian siq terakhir, mudah-mudahan dengan berkat Al-Fatihah, pelungguh side tiang nutup usia, pelungguh side tiang meninggalkan dunia dengan bisa diringankan lidah kita, lisan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar senantiasa pada saat kita sakaratil maut bisa mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena itulah kunci daripada kebaikan akhirat. Itu kunci utama untuk menghadapi daripada pertanyaan Mungkar wa Nakir. Kemudian gerbang kedua adalah kunci untuk memasuki alam barzah dengan selamat apabila kita bisa menjawab pertanyaan yang enam. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita berharap pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keberkahan Suratul Fatihah sekali lagi. Mudah-mudahan Allah berkenan menerima segala hajat kita, segala doa kita, agar senantiasa dikabulkan, diijabah olehnya. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu. Kemudian Al-Fatihah siq ketelu, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Wabil khusus kepada seluruh anggota keluarga kita yang telah meninggal dunia. Apakah itu ibu kita? Apakah itu bapak kita? Kakek nenek kita, buyut jidit kita, saudara kita, suami kita, dan istri kita. Kita sertakan dengan seluruh guru-guru kita dari awal silsilah sampai kepada akhir silsilah. Semoga dengan keberkahan Suratul Fatihah, seluruhnya yang kita niatkan, agar senantiasa diampuni segala dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diluaskan di alam kuburnya, mendapatkan rahmat serta kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dijadikan kuburnya sebagian daripada kebun surga. Amin, Allahumma amin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin jamaah pengajian rahimakumullah. Sejenak silaq tepada bareng-bareng panjatan puji syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun icanin pelungguh side tiang sampai detik malam hari niki berupa nikmat. Pertame, saq teicanin pelungguh side tiang nikmat saq oleq awak. Nikmat oleq awak niki adalah due mata. Kemudian nikmat oleq awak niki due telinga. Nikmat saq kedue adalah due lubang hidung. Nikmat berikutnya satu mulut. Nikmat berikutnya dua tangan, dua kaki, dua kemaluan bawah dan atas. Ini yang kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa kita syukuri? Dengan kita melaksanakan salat selama lima kali dalam sehari semalam. Makanya barang siapa tidak mau salat, berarti orang itu sudah betul-betul di bawah peringkat binatang. Ya. Karena sudah ada pada dirinya. Salat itu merupakan kebutuhan baginya. Salat itu, rakaat itu sudah ada pada badannya. Lalu dia tidak mau salat. Apakah itu orang terbaik atau tidak? Ya, itu namanya orang kurang ajar. Apalagi dikatakan yang lain, sekedar salat untuk mensyukuri apa yang ada pada badannya. Satu contoh, kita mensyukuri dua mata dan dua telinga. Itu kita salat zuhur. Barang siapa yang tidak salat zuhur, berarti dia tidak mensyukuri kedua bola matanya dan kedua telinganya. Mata untuk melihat, telinga untuk mendengar. Coba kalau tidak ada semuanya. Kita tidak melihat, kita tidak mendengar. Lalu sekedar dimintakan kita salat hanya empat rakaat. Karena empat rakaat zuhur itu dua mata, dua telinga. Ini menurut hakikat salat. Jadi salat itu bukan sekedar di syariat saja. Salat syariat itu adalah hakikat yang disyariatkan. Syariat yang dihakikatkan. Ya, itu sudah ada pada diri kita. Dua penenteng seniki kanci dua kentok. Ya, sebab pada sembahyang zuhur. Nah, terus salat zuhur niki tetunggu isiq malaikat Jibril alaihi wassalatu wassalam. Sai-sai dia sembahyang zuhur, berarti dia mau bedait kance malaikat Jibril atau Jibril. Kita bersyukur. Kemudian dia bersyukur saq kedue, itu sembahyang asar. Sembahyang asar empat rakaat. Mbe taoq leq awak. Dua ime, dua nae. Ini yang kita syukuri. Makanya kita salat asar empat rakaat. Nah, begitu seterusnya. Oleh karena itu, nikmat yang paling baik adalah nikmat apa yang ada pada tubuh kita. Sebelum nikmat yang datang dari luar tubuh kita. Oleh karena itu, mudah-mudahan berkat saq pada iniq ngaji, pada iniq saling ineng, pada iniq saling dengah, pada iniq saling asah asuh dan asih, insya Allah sedikit demi sedikit, sekediq demi sekediq, Bapak Ibu hadirin yang mulia, mudah-mudahan tepade tao robah diriq te, ndeq tao terobah siq Allah Taala lamun te ndeq pade tao robah diriq te. Ndeq tiniq terobah siq Allah Taala lamun ndeq tao pade robah diriq. Sehingga semua nikmat niki lemaq leq jelo kiamat akan dipertanyakan, masya Allah. Ndeqman nikmat ngelot, ndeqman nikmat aiq, ndeqman nikmat saq lain. Masya Allah, cukup repot pelungguh side tiang. Oleh karena itu, mari kita laksanakan semua perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sang bau kediqang pertanyaan, sang bau begeang bau siq tejawab, nggih. Nah, niki. Kemudian saq kedue, salawat salam moga-moga tetap tercurah kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi paling akhir zaman, Nabi paling tecintain siq Allah. Berkat Nabi Muhammad pelungguh araq, berkat Nabi Muhammad dunia araq, berkat Nabi Muhammad langit araq, berkat Nabi Muhammad surga araq, neraka dan seterusnya itu ada. Andin Nabi Muhammad ndeq telahiran leq dunia, Bapak Ibu yang mulia, jegoyon pelungguh side tiang. Nggih, surge pe ndeq naraq. Gumi langit ndeq naraq. Nah, oleh karena itu, Muhammad rahmatan lil alamin. Kita berhutang budi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nike, mari kita perbanyak melantunkan salawat. Laguq sampunan sekedar salawat doang. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sembahyang deh, baris dulu. Selesaikan kewajiban, baru salawat. Jangan salawat paling utama, kewajiban di belakang. Salah nike, Bapak Ibu. Ya, kewajiban dulu, baru kita iringi dengan salawat. Baru itu yang benar. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kita dengan Nabi kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang namanya terkenal di langit dengan ucapan Ahmad, dengan nama Ahmad, terkenal di bumi dengan nama Muhammad. Oleh karena itu, mudah-mudahan mauq syafaat lemaq leq jelo kiamat. Amin. Mudah-mudahan leq papa syafaat saq ndeq araq leq nabi-nabi selapuq niki, di Nabi kita, Nabi pelungguh side tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat kita syafaat, syafaatil uzma yang begitu besar. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, taoq tapade ngiring ngaji mangkin niki, oleh malam minggu saq julu dibahas sama Adinda Al Ustaz Muhammad Azwar pada bab furu'un, far'un. Ini satu cabang. Lalu selesai niki sampai kepada soal yang pertama, apa permulaan wajib atas tiap-tiap daripada dua ibu bapak bagi kanak-kanak yang mumayyiz itu dan umpama keduanya. Sampun dibahas niki. Sampai dia kepada terakhir bahasan ustaz itu adalah dan hidup segala anbiya salawatullah wasalamuhu alaihi wa alaihi wasallam di dalam kubur mereka itu, yaitu hidup yang hakiki, artinya hidup yang sebenar-benar hidup. Lamun irup to leq dunia, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ite irup bejorak-jorak. Tetapi hidup yang hakiki adalah di alam akhirat. Sampai-sampai dengan saq selamet, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, andin wah tame alam barzah dan orang itu selamat, maka mungkin dikembalikan lagi di dunia, upaq isiq gong emas ndeq mele. Ya. Upaq isiq gong emas jaq tulak ojok dunia ndeq mele. Tetapi sebaliknya, lamun araq dengan mati penuh dengan kemaksiatan, membawa segudang dosa, dateng alam kubur, ndeqman tetanjaq wah belakoq, "Ya malaikat, ya Allah, mai tulakang dunia mane-mane semendaq. Sekedar kejaq lalo sedekahang ruen bangket kebon ojok masjid, ojok lain sebagainya. Sekedar kejaq wakapan ruen tanaq sekediq, kemendaq doang." Goyo. Ndak bisa, Pak Bu. Dembah. Laguq lamun selamet, jaq tulakang upaq isiq genong, apa, gong emas. Tulak ojok dunia, ndeq mele. Kenapa? Karena itulah kehidupan yang hakiki. Nggih? Nah, sebahagian dari dunia pasti telelah banting tulang mite rezeki. Sebahagia-bahagia dari dunia pasti ngelek usang, side pade boyaq kepeng benang. Tetapi kalau bahagia di akhirat, tidak ada usang, tidak ada kelelahan. Kita tidak perlu kerja, istri kita banyak. Paling jeleng leq surge, Bapak Ibu hadirin yang mulia, senine nike 1000. Nike paling jeleng. Saq paling jeleng nike 1000. Aneh, pun beketuan nike pun berembe tentan, lamun tidak bemalem kance 1000, mata listrik cetek sekeq bukan lampu, kemaya menu. Dia apa? Nike paling jeleng. Isi surge. Nah, mudah-mudahan inilah kita kejar. Tetapi jangan sekedar kita minta surga, ada sedidik surge doang tendeng, laguq malas ibadah. Tidak seimbang. Nggih, tidak seimbang. Nah, rajin ibadah, apa meletan tepak? Meletan surge. Syariah boleh. Syariat boleh. Pacun sembahyang, kembe tepak? Takut tame nerake. Di alam syariat silahkan. Tapi tidak boleh di alam tarekat, alam hakikat. Nggih. Nah, niki. Oleh karena itu, mudah-mudahan saq paling asli adalah kita beribadah mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq paling utama. Kembe bersembahyang ibadah, Pak? Oh, tiang cari ridho Allah Ta'ala. Niki saq paling hebat. Nggih, niki saq paling hebat. Sehingga lamun dah tebeng ridho Allah Ta'ala, pun embe malik tu jatuh ang pasti ditempatkan di tempat yang terbaik di sisinya. Ndeq mungkin dengan tetunah jaq tebeng ndot ndeq tao saq ndeq kulu kenaq. Pasti dengan saq tetunah dimuliakan oleh sang pemilik rumah. Datang seorang tamu, oh, saya tamu saya muliakan. Abu dah tolak deket pawon, ndak mungkin. Pasti sudah disiapkan. Halo, saya mau datang ntar besok pagi dari Surabaya, berangkat jam sekian. Walaupun dia tidak suruh dirinya dijemput, "Oke, Pak, saya mau jemput di bandara." Padahal tidak pernah menyuruh untuk dijemput. Karena apa? Karena kita saking menghargai, menghormati, dan memuliakan. Sampai rumah, kita carikan kamar yang paling hebat, yang sudah spring bednya, yang ada lemarinya, yang ada kamar mandinya. Nah, maraq nike pula Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dah mauq rede Neneq, silaq. Tapi balik teboyaq. Ndeq naraq teboyaq lainan. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin yang muliakan, maka paling utama, paling bagus, paling hebat, mari kita ibadah karena Allah, mari kita ibadah mencari riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mbe langan tepancing riden niki? Langan tepancing adalah rajin imtitsalul awamir wajtinabun nawahi. Tegaweq selapuq perintah Allah Ta'ala, tetinggalan selapuq larangan Allah Ta'ala. Lamun amal nike pasti akan menuju ke keredaan Allah Ta'ala. Nah, nike kunci, nggih. Nah, nike tambah si Ustaz Muhammad Azhar waktu niki. Nah, mangkin bagian tiang. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala, apa yang wajib pula atas mereka yang telah lalu itu. Maksud kalimat yang telah lalu, ai orang yang mumayyiz, anak yang mumayyiz. Apa yang wajib pula atas mereka yang telah mumayyiz seperti niki. Jawab, wajib pula atasnya bahwa menyuruh ia akan kanak-kanak. Ha. Apa yang wajib pula atas mereka yang telah lalu itu, ai kedua orang tuanya. Ye lain pelai niki. Lain damir lah ni. Apa yang wajib bagi mereka, bagi kedua orang tuanya, atas apa yang telah diajarkan kemarin? Jawab, wajib pula atasnya, atasnya kedua orang tuanya itu, bahwa menyuruh ia akan kanak-kanak itu dengan sembahyang. Wajib tesuruq bije jari tepade sembahyang. Nggih. Ndeq kanggo tari, lamun lakar jaq boye TV, tenaq sembahyang berjamaah. Nggih. Nah, dan jikalau qadha sekalipun dakaq jaq sembahyang ngadaq. Dakaq kanak nike ndeqman akil baligh, contoh. Baruq ie boye TV leq magrib, sampai ndeq mauq sembahyang magrib sampai ngebang ise. Lalu pelungguh side tiang ape perhatian? Oh, berarti anak ni ndeqman sembahyang magrib. Berarti wajib dia qadha magrib nike, sampai nike pun wajib kita untuk memerintahkan anak kita untuk melakukan qadha. Nah, laguq sebalik niki, piran taoq naraq dengan ngadaq sembahyang? Apakah ini dengan ngadaq sengaje? Dini ini. Aroq bareh ke sembahyang asar ni kadaq leq magrib, ndak bisa. Aroq bareh ke sembahyang isya ni bareh subuh tu kadaq, ndak bisa. Taoq kanggo dengan ngadaq, pertame ie lupaq. Si asik begawean, tuk tik, tuk tek, ngebang magrib, Allahu Akbar, ndeqman sembahyang asar. Keloncatan asar niki wajib kadaq leq magrib, laguq ndeq berdose. Alasannya, sengaq ie lupaq. Niki pertame. Kemudian taoq kanggo dengan ngadaq, napi bilen ketireman. Ndeqman ngebang, laguq ketireman niki mbe leq mulai. Lamun mulai leq ndeqman ngebang, araq begelaq juluq kemacaran, araq waktu zohor misal, begelaq. Tirem sampai ngebang asar. Maka dengan niki wajib kadaq zohor, laguq ndeq berdose. Nah, laguq lamun tirem, wah ngebang. Edi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unin edi, aduh, begelaq, bisa mendak mah. Wah araq zohor. Kelolosan. Teduluq sini asar. Maka pertame, mbe berdose, kedue, mbe wajib qadha. Mbe leq mulai laguq? Ye mulai setelah tame waktu. Laguq lamun tindoq sendeqman araq waktu, berarti ndeq ne berdose, tapi wajib qadha. Ye taoq naraq dengan ngadaq. Ha, niki, nggih. Ye taoq naraq dengan ngadaq. Kemudian saq ketelu, napi bilen ibu-ibu atau adiq-adiq saq dedare dengan nine pada khususnya, napi bilen menstruasi oleq tengaq waktu. Demen ngebang edi niki masih bae boye sinetron. Baruq selesai sinetron tie. Ndeqman selesai sinetron sugul lah ketemu saq beaq. Beneng ngidap moni. Berarti ye sugul. Sehingga darah sama niki panas, ini cerite ye panas. Panas, idap kakaq, ini balas mame, nah, ye nemen jadi. Wah ngoneq ngebang zohor, inget. Nah, inilah sembahyang saq wajib kadaq lemaq. Nggih, wajib kadaq suahang mandi janabah, suahang mandi junub. Pire jaq kadaq? Zohor kance asar, dobel jari. Ye kembe, Pak, pun due jaq kadaq jari? Sengaq zohor kance asar kanggo tejamak, kanggo tekasar. Nah, niki wajib kadaq, laguq ndeq berdose. Kemudian keempat, tan wajib dengan ngadaq apabile wah menstruasi ampun titis. Boyaq ente wane araq asar, wah kuning ngetap-etap wah. Demen asar pendek, wah kuning penes, wah gati ibu-ibu. Dengan niki, niki cerite pelungguh niki ndeq araq dengan mame. Araq dengan mame men niki? Ndeq araq, betebudu no, bae pot men dengan luah. Ya, ibu-ibu niki ibu-ibu. Nah, jari demen teboyaq magrib ndeq masih. Sampe ise ngebang ise masih. Nah, ape kelolosan tetirem. Tau-tau teboyaq lemaq demen ngebang subuh, wah putih, bernes, bersih. Nah, niki perkiraan ye titis waktu Isya. Ye titis waktu Isya. Jari Isya niki wajib kadaq lemaq kance magrib. Isya magrib kance. Sampun tebait asar, sehingga seasar tebait zohor. Wajib kadaq magrib kance, apa? Magrib kance Isya. Wajib kadaq niki. Ya apa masalah? Sehingga ye kanggo tejamak asar, magrib kance Isya. Niki tu kanggo ngadaq, ndeq kanggo saq tepiaq-piaq araq taun tu terepot saq Allah Taala. Pun ndeq sembahyang, bah, gantu sentan. Oh, tu kene jamak kake, kene piaq waktu. Ya. Bau tegantus. Nah, araq tempat-tempat tertentu ape tepade kanggo ngadaq. Atau ye paleng. Demen wah sembahyang pun takalan siq batur. Araq cerite, araq batur ke tiang niki takalan siq dengan. Kanak ape jadi pade rame laloq leq anu, pade peteng-peteng. Ite dengan ite inem loloh ni, Pak. Kak loloh ape bae saq peteng bedinem men die? Ade saq saru ruen, ya, pokok ye loloh ni. Nyoba. Oh, lamun saq dakar loloh meno jari ape mayahang, ye ngemokohang loloh. Coba juluq, tebeng selumut. Coba, ye peteng niki, ndeq tao ni botol niki. Ye peteng. Coba. Ndeq kanggo tegitaq siq kanak, ndeq takalan niki, peteng-peteng meni. Ndeq kanggo tegitaq, lamun tegitaq siq kanak, benangis, memele. Tetu, coba, coba. Gulok, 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 gulok. Maka meni dapotak keni. Ya alim niki. Ya ustaz niki. Bau siq takalan. Maka meni dapotak. Bah niki megelap pade tempoh amaq itu balik kudin tantang dengan dalem bale niki. Sampe bis waktu misal niki, ndeq mauq sembahyang zohor baruq, ampun takalan siq dengan. Sampe bis waktu ye ampun sadar, maka sembahyang niki wajib kadaq, laguq ndeq bedose lantaran ye takalan. Nah, niki, ye tao kanggo ngadaq, enggaq tao kanggo ngadaq. Lamun saq tepiaq-piaq ndeq bau. Nggih, ade tao ite ni, ade pilih ni paling, ni paling baris. Lamun tepilih tepaling, burung sembahyang, kang tunggu-tunggu paling, bar tekadaq, ndeq kanggo, ndak boleh. Nah, niki, andai terjadi leq bije jari niki, walaupun dia sekedar solat qadha, maka wajib pelungguh side tiang perintah bije jari niki untuk mengkadaq sembahyang. Niki saking berat sejari dengan toaq. Dan segala syaratnya wajib tepade ajah, syarat sembahyang. Niki, lamun ndeq tao ajah bije jari, lalo serah jok Diniyah. Ape aran? Saleh Hambali. Nggih, niki bagian mengatasi niki. Serah jok Ustaz Hilmi. Niki adalah bengkelnya, bengkel kanak saq ndeqman tao syarat sah sembahyang. Pire syarat sah sembahyang? Ne, balu. Wajib teajah siq dengan toaq. Mbe saq balu? Pertame, suci daripada dua hadas. Hadas kecil maupun hadas besar. Niki syarat pertame. Kemudian saq kedue, syarat kedue adalah suci taoq sembahyang, suci awak, suci pakaian dari najis yang tiada dimaafkan. Laguq lamun ngejis saq temaafan jaq, dakaq dendeq bisoq konceng dendeq suci, silahkan, tidak masalah. Contoh, Mbe ruen aji saq dimaafkan? Liwat tu leq tengaq ujan, ampun teresit kereng tu niki. Teresit siq aiq ujan niki, maka itu najis yang dimaafkan. Langsung wah taek ojok masjid sembahyang, Allahu Akbar. Nggih. Nah niki. Laguq lamun ndeq musim ujan, ampun araq aiq ngeluneng, ampun teresit siq ban montor batur, prik, kun intip atangkong. Ndeq kanggo niki jaq. Itu bukan dimaafkan. Nggih, ndeq kanggo niki jaq. Yang dimaafkan itu yang berdasarkan dari hujan. Laguq lamun bekas ban montor batur, perimuane tulak, ganti tulak. Nah niki nggih. Nah niki saq kedue. Kemudian saq ketelu, menutup aurat. Aurat dengan mame pokokne betutup pusat, betutup kejengku, dakan ndeq betangkoq, dakan ndeq beketopoq, sah sembahyang, sah, lamun tepade rekeng sah. Laguq kire-kire berembe jaq terue, taek ojok masjid maraq entan selane jojon. Selane jojon di atas pusat, taoq tali, oleq bawaq kejengku, ndeq nae mun taek ojok masjid, kire-kire napi batur. Allahu Akbar. Mbe ndeq dateng manusie saq meni lalo. Bekuluang gaq mantaq jaq taek ojok masjid. Ye kanggo laguq, kanggo. Nggih. Nah, niki ye kanggo. Pokokne ketutup aurat. Niki dengan mame laguq. Laguq lamun aurat dengan nine, Ibu, selapuq awak. Kecuali muen kance lampak ime. Nggih, Ibu, nggih? Nah, lamun tesembahyang isiq tangkong, ndeq betelekong, Ibu, piaq ange tali. Adeq ndeq ngelek betek tangkong ojok muri, tele, nah, niki lain, niki. Pedas, Ibu, leq muri? Niki lain tali, niki tali. Jadi, demen tanu adeq ndeq mundur. Nah, meniki tanjari. Nah, adeq naraq dengan nine betangkong mat niki, pun tali, ndeq jaq mungkin mundur, kanggon kadu sembahyang. Beranggup sembahyang. Ampun betedong tutup, belong tetutup, kanggo ndeq kadu telekong, kanggo. Pada intinya adalah menutup aurat. Nah, lamun ite mame mangkin, araq ruku, onos ruku, demen tahiyat kepenggitan, nyerap tutup sibet. Nah, sampunan, sedaq sembahyang. Demen tahiyat baru kepenggitan, toe muni pembir, ampun pedas wong kulit niki. Nyerap. Nah. Lamun kire-kire jaq ndeq tebergerak malik. Laguq lamun tebergerak, ndeq araq bun tutup berembe entan. Baru tahiyat pertame. Ndeq araq bun tutup. Niki saq maksudnya bila di tahiyat terakhir. Niki tahiyat pertame, baru aneh. Onos ruku, nu kadu teni, maka wajib dirusak solatnya. Niki jaq ndeq kanggo, aru ariq-ariq ibe aneh, wah kedong ndeq kanggo. Wajib dirusak, ye tong kanggo, wajib tesesaq sembahyang. Atau ite terisi belincek. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu. Cek. Aru ariq-ariq ibe aneh itu mulai tetahiyat pun teriq lah, tahiyat belincek je, ndeq kanggo, wajib dirusak. Ndeq kanggo terusan, lamun terusan berdose, ndeq dapat mauq pahale niki. Dose mauq niki syarat sah. Ya. Nah, kemudian menutupi aurat menghadap kiblat. Tepatane juluq kiblat, ampoq tepade mulai sembahyang niki satu syarat. Nggih, syarat sah sembahyang. Nggih. Nah, niki kebetulan sayur syarat sah sembahyang wajib sampai terselesai niki. Nggih. Nah, jadi menentukan kiblat. Mbe kiblat pelungguh side tiang? Mbe kiblat pelungguh? Ka'bah, dia pandang bat. Ka'bah paling tepat nggih, Ka'bah. Lamun kena nang bat, bareh budaya Ka'bah taoq, demikian sembahyang injek bat, berarti lauq. Dengan lauq Ka'bah berarti anak sembahyang daya. Dengan oleh bat Ka'bah berarti biar sembahyang timuq. Nah, jadi paling tepat jawab mbe kiblat menghadapi Ka'bah. Nggih, hadap Ka'bah. Mbe-mbe jaq toleq niki pasti ngelimpengan raye lauq, yes, anak nggih, menghadapi. Jadi menentukan kiblat niki sebuah syarat daripada sahnya sembahyang. Kemudian masuk waktu. Ndeq kanggo mengadak-adak niki jaq. Masuk waktu. Baru kena, "Assalatu wassalamu alaik ya Rasulullah. Jaq tulung makan mate bejulu baik. Belum, ndak boleh, Pak. Harus tunggu kena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Laguq makruh. Tebejulu-julu angkatnya dengan azan. Ada temauq bae jawab azan niki julu, baru tepade tembik sembahyang. Sah, sah. Ndeq apa ndeq sah, niki syarat, nggih. Syarat sah kepire? Syarat sah kelime. Kemudian syarat saq keenam adalah mengetahui daripada rukun sembahyang. Nah, niki to berat. Syarat sah sembahyang harus tepada wah kaji, harus tepada wah wikanan, harus tepada wah taoq rukun sembahyang saq 13. Dengan bagian. Contoh, rukun sembahyang niki wajib niki, syarat sah sembahyang niki. Pertama niat, pertama nganjeng, kedua niat, ketelu takbir, empat Fatihah, lima ruku, enam iktidal, pitu sujud, baluq tokol antara dua sujud, siwaq tokol tahiyat akhir, 10 baca tahiyat akhir, 11 baca salawat, 12 salam, 13 tartib. Wajib tapal niki, Pak. Lamun tidak paman apal, dia haji rukun sembahyang 19, Allahu Akbar, Assalamualaikum. Pas? Ndak. Ndeq mah, niki syarat. Jadi, ndeq remeh. Nah, niki wajib tajah tu bija jarin niki. Laguq lamun baruq saq baruq niki, lamun ndeq tawajah bija jarin, serah jok Diniyah Saleh Ambalit niki pakar. Niki pakar. Nah, niki. Ha. Silaq ye molah makin. Tinggal serah bijen niki, masya Allah. Kepian di tengah-tengah desa. Saq daye rapet, saq lauq rapet, saq timur rapet, saq bat rapet. Muq tempat saq abdal. Muq leq julu araq makam datuq. Mudah-mudahan dengan saq ngaji leq julun penenteng datuq, leq julun makam datuq, mudah-mudahan mauq barokah bija jarin pelungguh side tiang. Niki saq paling perlu. Ane muq berembe malik tante pada saling asuh-asah. Ane muq saling asah dan asuh. Nah, niki tinggal pada makin serah bija jarin dajok Diniyah niki terima beres. Niki terima beres, nggih. Nah, ndeq tulak lalang aja. Nah, kemudian ada selesai niki. Nah, kemudian apa syarat sah sembahyang saq pituq, jangan iktikatan saq wajib niki jadi sunat. Sebalik, dendeq iktikatan saq sunat jadi wajib. Allahu Akbar. Saq mbe wajib tiepaq, angkat ime atau unin ucapan sekena Allahu Akbar? Oh, saq angkat ime. Ye wajib tie. Mbe sunat? Allahu Akbar. Balik. Angkat ime ye sunat, ucapan nike wajib. Dendeq angkat ime kembe ne masih. Shalli fardal maghribi tsalasa rakaatin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sah? Sah. Laguq ndeq mauq pahale sunat. Ada saq maiq ruen. Allahu Akbar. Niki pun jari angkat ime pun ada maiq. Ada sesuai tuntunan, ndak sekedar angkat ime. Allah. Ya, sekedar angkat ime. Nah. Araq. Allahu Akbar. Araq doang pendait niki. Allah. Nah, lamun ndeq maraq niki, Allahu Akbar. Ada tepang niki, ine dibat kace daun kentok. Saq kedue, Allahu Akbar. Niki, araq riwayat niki. Saq ndaraq riwayat, Allahu Akbar. Niki ndaraq riwayat niki, jangan. Nah, niki. Ada begawean ibadah saq araq riwayat. Allahu Akbar. Nah, niki bebelai niki. Jaq bawaan masih araq riwayat, baik nganjeng pentas sekediq mah. Lepas. Balik takbir kan niki. Allahu Akbar. Araq riwayat. Allahu Akbar. Araq riwayat. Allahu Akbar. Araq riwayat. Allah. Allahu Akbar. Araq riwayat. Niki dia meni wade. Deng kanggo wade ni araq riwayat. Allahu Akbar. Pabu, ya? Ha, araq riwayat. Allahu Akbar. Araq riwayat. Allahu Akbar. Araq riwayat. Nah, niki. Ndak Allahu Akbar. Niki tu ndeq naraq, Bapak Ibu, ndeq naraq niki. Ya, tepiaq-piaq niki. Nggih. Araq saq ndeq beribadah maraq niki. Dait niki wajib tepada perintah bija jari niki. Nah, niki wajib perintah bija jari. Macem dah sembahyang anak, ndeq sampai peduli, sila. Laguq aneh, pokok saq mele, dia juluq menu, cem berpikir. Nah, niki nggih, wajib. Nah, terus saq terakhir, menjauhkan diri dari hal-hal yang membatalkan sembahyang. Niki syarat. Syarat niki. Allahu Akbar. Ah, ini ngeraek niki. Wajib jaga iman saq ngeraek niki. Niki karena apa? Mengakibatkan batal sembahyang. Niki. Nggih. Ada berkata, "Allah, kesekat imam dia deh." Batal. Atau si menit lalu berdoa, dia terbahasa Arab, bersujud dia. Lemaq lamun sembahyang, le sujud terakhir terberdoa. Takut dia terbahasa apa-apa, ni guru. Allahu Akbar. Ini ni kaji. Ijanin kaji rezeki. Kembaliang pangkat kaji. Ini ni kaji. Beng kaji senine sesalihah. Batal sembahyang gara-gara tu ucapan. Laguq lamun dalem ati jande. Dendeq unyian suq biwih, dendeq siq ati siq. Allahu Akbar. Tedoq, laguq niki muter. Napi ni otak? Ya Allah, icanin kaji murahan rezekin kaji panjangan umur kaji. Beng kaji senine saq salehah. Sengaq niki tiang telat, merariq niki kaji beng arwah. Laguq angen kadun. Ndeq, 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 ndeq. Niki mau contoh, contoh, contoh. Kan sebentar, kan sebentar. Contoh deh. Ah, niki lamun ndeq ucapan, nah, laguq lamun ucapan niki ya batal sembahyang. Batal sembahyang. Nah, niki nggih. Nah, niki wajib kepada pelihara bije jarit niki leq hal saq baruq niki. Mulai leq syarat sah sembahyang, mulai leq rukun saq 13. Termasuk rukun 13 terbagi jadi telu, laguq pilo lalu. Rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Lemaq tebahas insyaallah waraq ise niki. Nah, niki nggih, wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji wal ma'ab. Niki kata kita. Araq beketuanan daraq? Tidak ada benar, benar, berdoa bah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Waghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.